Husin kagak mau pulang ke rumahnya gue. Bang Husin tadi pagi-pagi juga udah pergi. Gue kagak percaya. Emang kamu pikir aku percaya sama kamu? Hah? Enggak, bisa-bisa kamu aja. Pergi aja yuk, yang jualannya berantem, kita beli tempat lain aja. Tempat lain aja dah. Aduh. Mas, Mbak. Aduh, kok pada pergi sih? Rika, ini semua gara-gara kamu. Pembeli aku pada... Tumben jemputan aku belum datang. Tapi nggak apa-apa deh. Siapa tahu aja aku bisa ketemu Fatih. Bu, jalannya cepetan dong. Emang kenapa sih? Udah Chelsea. Lah, biasa aja kali. Tapi Bu. Sih, tumben belum dijemput. Emang biasanya jemputannya jemput di sini? Iya nih, tumben belum dijemput. Tapi nggak apa-apa kok. Ih, kok malah Rambo sih yang nanya, bukannya Fatih. Fatih kenapa salah tingkah juga ya? Jujur aku mengaku, ku sakit hati padamu. Mengapa kau lukai aku? Kenapa nggak lu samperin aja sih, Dan? Kelihatan banget ya, Chelsea kayak punya rasa sama si Fatih. Jangan-jangan dia suka beneran nih sama si Fatih. Iya nggak, Nal? Kayaknya gitu. Gue nggak bisa biarin. Gue harus jatuhin si Fatih. Gue setuju banget tuh. Lu kenapa sih, Nal? Nggak kayak biasanya lu. Sakit. Apa-apa. Gak enak banget. Soalnya Fatih udah nolongin gue. Gue harus gimana sekarang? Boh, anterin saya ke rumah Babe lagi. Saya udah dijanji sama Babe. Ayo cepet. Jangan Fatih, kasihan Chelsea sendirian. Kita tungguin aja sampai dia jemputannya datang ya. Oh, nggak apa-apa kok. Aku juga berani. Kalian kalau mau duluan nggak apa-apa, Fatih. Kalau kamu mau duluan nggak apa-apa, silakan. Ya udah Chelsea, kita duluan ya. Iya, hati-hati ya. Assalamualaikum. Tega banget sih Bang Husin. Masa 2 hari 2 malam udah ngendon aja di rumahnya si Ani. Kagak mau pulang apa ke rumah Aye. Aduh, assalamualaikum. Aduh. Oh, Rika ngapain di belakang pintu? Siapa yang di belakang pintu sih? Lu tuh masuk rumah bukannya ketok-ketok dulu. Aduh, sakit dah kepala gua. Maaf ya, Po. Kan gak sengaja. Mana? Apa ya, Po? Ya Allah, si Parah, lo kan habis dari luar kota. Biasanya nih orang habis dari luar kota bawa oleh-oleh. Mana oleh-olehnya? Oh, itu. Ada. Nggak ada. Maaf ya, Po. Uang saya pas-pasan. Ongkos aja dibayarin sama temen. Gimana mau beli oleh-oleh? Duh, Parah, lu tuh keterlaluan ya. Gue kan udah ngerawatin Pati di sini selama lo di luar kota. Masa lo kagak ada sih bawain gue apa kayak gitu? Kenapa sih semua orang bikin gue gedek banget hari ini? Kagak abang lo, kagak lo. Ah. Duh, gak enak juga ya pulang gak boleh oleh. Secara kan saya numpang di sini. Be, Babe, nanti Bo, Babe. Beh. Waalaikumsalam. Oh iya, maaf lupa, Be. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Babe, assalamualaikum, Be. Salam. Ini lu girang banget dapat undian lu. Bukan, Be. Ini tuh soal mama. Mama? Mama lu dapat kerjaan? Bukan, Be. Mama udah ngizinin Fatih buat latihan silat. Alhamdulillah. Fatih udah gak sabar, Be, buat latihan silat. Ayo, Be, latihan. Lu lihat tuh badan lu masih pakai seragam. Balik dulu sono. Minta izin sama mak lu. Oh iya, Be. Ya udah, Fatih balik dulu, Be. Aku anterin ya. Nggak usah. Saya lari aja. Sekalian pemanasan. Ya, assalamualaikum. Salam. Be, Rambo juga permisi dulu ya, Be. Balik juga lu. Iya, Be. Ya udah. Assalamualaikum, Be. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Akhirnya maknya ngizinin juga Fatih latihan silat. Gue seneng nih sama semangatnya Fatih. Dia jago silat atau enggak ya? Tapi kalau dilihat dari gayanya, dia kayak pendekar silat. Tuh kan, bukan bener kan? Kayaknya dia jago banget silatnya. Gawat, gue ketahuan lagi. Hei, ngapain kamu kesini lagi? Kamu tidak terima kejadian kemarin? Enggak, Pak. Saya kesini cuma mau lewat aja. Permisi. Yang ini berasa lebih putih, lebih bersih, wangi lagi. Tuh, Andan wangi ya itu ya? Yang ini aja. 11.000 ya? Mendingan yang itu kali ya. Ayam aja, pagi-pagi buta udah cari makan. Masa kalah sama ayam? Nanti rezekinya dipatok sama ayam loh. Ani, lu kalau ngomong jangan sembarangan ya. Ayam mana yang berani matok rezeki gue? Lo tuh seenaknya ya. Lu ngerubah-rubah jadwalnya Bang Husin di rumah gue. Rika, bukan aku yang mau, tapi Bang Husin sendiri yang mau. Aku nggak maksa kok. Alah, emang lo aja yang seneng genit-genitan sama Bang Husin, sampai Bang Husin kagak mau pulang ke rumahnya gue. Bang Husin tadi pagi-pagi juga udah pergi. Gue kagak percaya. Emang kamu pikir aku percaya sama kamu? Hah? Enggak, bisa-bisa kamu aja. Pergi aja yuk, yang jualannya berantem, kita beli tempat lain aja. Tempat lain aja dah. Mas, Mbak. Aduh, kok pada pergi sih? Rika, ini semua gara-gara kamu. Pembeli aku pada kabur tau nggak? Emang enak rezeki dipatok kebo. Aduh, mana ada kebo yang bisa matok kayak ayam. Ada dong, lu kebonya. Udah kebalik. Aduh. Udah atuh Kang Yaya, kamu teh nggak bakalan menang lawan saya. Sep, iya. Aduh, Sep, aduh. Udah atuh Kang Yaya, kan saya udah bilang nanti pas ada sarasehan perguruan aja Kang Yaya maju. Iya, tapi profesional aja tuh, Sep. Aduh. Aduh, ampun. Berani sama saya. Ampun Abah, ampun. Kirain teh siapa? Dasep, kamu teh jangan main-main atuh. Ini membawa nama baik saya. Kamu teh main oper-operan. Maaf Abah, saya teh lagi nggak berselera. Selera? Kamu pikir makanan apa? Kenapa tuh? Si Dasep teh lagi.